norok nai tongdi ang buni account se tabu khabui tongo ke borok masa ano sawo ili pass khlai redi hinai mane ani team ni borok ke ang bona skil saja go bano subscribe khlai mani bagui tei support khlai man bagui hinke ang bono hangka mane bano sawo kaisa mane ili pass khai redi hinai ang bono bano support khlai tongo hinke bono ang ili pass khlai rina le tamo bangke ang tabu khlai risinai ke norok nai tongdi ani channel no ya phangna hote pusuk jora nai norok kisa chajak hinke subscribe de norok jodi chajak hinke norok ni morji ba norok subscribe ta khlai di jodi norok chajak hinke subscribe khlai di ani video no ke tabu thangnai ang top diamond no thangnai ang masuk amoy ako angke ang tabo top 15 no khlai risinai ang angke dol rok norok to saimana jesa borok phano password sinani thangka hinke phunugui maya hinke norok no ani password phunuk mangla kha norok nai tongdi wow successful tongi si paikha tabu tamo man khanai ni di wow Mr. Wagor si malang sible nai tongdi norok basik ke ano support khayo asik ke support khayo subscribe ni bagai haipano bo ano bisito subscribe khlari maya ko haipano bo ano elite pass khai di himan bagai ang bono support mari kha norok nai tongdi bonang elite pass khlai kha tabu iko norok nai tongdi okay oh god elite pass तो नहीं हो रहा है अभी तो elite pass hayya suk no 499 phayo ke tabuk norong log out khlai se norong no phunong nang sinai nai tongni norok log out khainai tabuk log out khaman pore tesa happy nai aron simise ma khaisinai narok nai tongdi ang buino asike ilipas khlairo boyano support khlaima bagai borok kaisa buya mane ani team ni borok no ka borok na asike chajakka hari naik tunggu
to mas sino desa ko no sampai dong omo ikin lai kaisa omo kaisa ke tabuk bai khlainai wow unggi si paika serai si norok nai tongdi tabuk ilipaso thangka bono tang ilipas khai rika ke tabuk pini ilipas engjak ke norok tabuk pini tam mangkha norok nai tongdi wow omo mangkha wow super seng si manu seng karbo kaisa mankha wow beri bawa cita naik toma kile mangkha naini di norok bebang nantolok wow pistol asik ke hot kaham cau mo wow grenade besuk naik tokai ada grenade wah morung hai wa sing jahas hai ama kai sing naina musuk sible o jahas hai rogo wah mobile rong ke belai kena aran nang heda dolok pai ke bini je mana norok nupai khna ang bona asik ke chajago bano ilipas khlaimon imut bo kaisa manjak omo naitongni gari bo manjak tei loot box bo manjak super bo manjak omo sina norok bai tini asik jotino bye bye